Soy Rosa Regás y mando un saludo a todos los oyentes de El Bosque de las Palabras, que me parece uno de los títulos más sugerentes, porque El Bosque de las Palabras se podría comparar a una inmensa biblioteca en la que todas las cosas son posibles, porque está llena de fantasía, de imaginación, de tristeza y de alegría. Muchísimas gracias.